HC-minngaanniit piareeqqippugut. Nuuk aamma Norsaq HC pernartaasa unammineranni minutsit 30 kingulliit aallartinnissaat maanna utaqqiinnarparput. Muminnermi Nuuk 24-aaqqalluni siuaqqavoq. Norsaq HC maannamut tallimaraaginnartoq. Taavalu uani unamminermi dommeriusut Gunnar Sørensen aamma Leif Alaufesenip siggaarnerisa kingorna minutsit 30 kingulliit aallartinnissaat pisussanngorpoq. Mumereernermi Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Nuummiuni maannamut Christina Lange isertitsinersaagallarpoq arfineq-marlunnik isertitsilluni. Sasha Kilimmi aamma Katinka Zeeb tamarmik sisamaraarput, pingasunik isertitsilluni Karen Skifte, marloraartut Karen Maja Kyed Meyer, Inaluk Zeeb, taavalu ataatsimik isertitsisut Hansine Nielsen aamma Malene Chemnitz Titussen. Maanna tassa minutsit 30 kingulliit aallartipput. Kakkua Karen Maja isuani inississimavaat. Oj. Karen Skifte, Norsaq HC-minngaanneersup Rose Christiansenip tigummimmagu Nuuk maannakkut suli arsamik ingerlatsivoq. Karen unitseqattaarpaa. Qeqqata tungaanut aamma ingerlaniaannavikkamik. Assersuisut maani piareersimanertut taasinnaasavut taakku tungaatiguinnaavilluni. Laila Skytte aportaasimasut nalunaarneqarpoq ilaa. Aap. Suu. Norsaq HC-mi Arnannguaq Egede maannakkut isertinneqarsimavoq. Unamminerup ingerlanerani anisimalaalattaavoq. Dommerip talini kivingaalissavaa Norsaq HC isertitsiarniarani tunioraateruusaarnera sivitsulermat. Arnannguaq. Arnannguaq Isaksen Nuuk målianut isertinneqarsimavoq maannakkut, maannamut suli isersimatinneqarpallaarnikuunngilaq. Tassa Nuummi pingasunik målmandeqarlutik massakkut unammersuarnermi peqataapput. Nivi Fly unammersuarnerup tungaanut orluarsisimaneraramikkit Karenilu. Taava sillimaniarlutik taakkua Karen Niviluunniit arlaatigut ajoquseqqeriataarnissaanut Parnannguaq ilaatippaa. Parnannguaq aamma ullugissariarluni ilaatigut ajunngivissumik målimiittuusarpoq. Isikkamik arsaatillaqqissukasiuvoq nunanut allanut unammisartunut aamma peqataasarluni. Qeqertarmiut unammiuaarneranni arlaleriarluni peqataareernikuuvoq. Aamma aalassaqippasittorujussuuvoq. Inaluk aamma Katinka. Katinka Zeebip uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Unamminermi uani Nuuk qasseraassanerpoq. GSS ippassaq Norsaq HC-mi 49-arnikuuvoq. Takussuarput Nuuk amerlanerusunik isertitsisinnaassanersoq. Kisianni ilimanarpoq isersimatinneqarpiarneq ajortut uani unamminermi Nuummiut isersimatittaqattaangaatsiarumaaraat, taamaattumik immaqa måli 50-it angungajaannarlugit. Angungajaannassavaat, soorlu massakkut Christina Lange pauseqqarujoorpoq Sascha Kilimilumi. Parnannguup måleriarfigitereerami tikkummitukkanik pullalaariarlugu arsaq tunniuppaa. Immaqa seqqortillattaatigalugu målineerujoorpoq. Katinka sukkasuukasiugami. Nuuk 26-raartillugu arfinilissaanik isertitsivoq. Sukkasuukunuulluni oqilasuukasiugami. Taava Avannaamiut Kujataarmiut paasissavaat taama oqarami. Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Overgangernertik iluatsilluarpaat. Ane Geisler Huk uani unamminermi pingajussaa isertitsisoralugu. Saassussinermi kingullermi Nuup arsaq qeqqata tungaanut ingerlanniaqattaaramiuk Karen Skifte tungaaninngaanniit takussavarput uani saassussinermi qanoq ilioriarniarnersut. Bakkimut talerpimmut maannakkut Christina Lange inissinneqarsimavoq. Ai. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Rosa Christiansen nikorfammat Nuuk arsamik tigussinneqarpoq. Nuuk. Tassa muminnermi Nuuk 24-aaqqanikuulluni maannakkut 26-aarpoq. Minutsit arfinilingiat ingerlaneranni marlunnik isertitsilluni muminnissaq sioqqullugu tulleriiaaginnavinnik isaatitsinikuullutik maanna unikaallattuisoqalaarput. Nuuk aqagu freertussaassooq arfininngorpallu Kaassassumut unammisissaassalluni. Karen Skifte uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Nuuk 27-aartillugu. Inussivik maanna inoqarujussuanngilaq kisianni ilimagisinnaavarput unnugu unammisut kingulliit aallartilerpata Nuuk SAK-lu ilimanarpoq tamaviaaffioqisumik imminnut unammiumaartut, taamaasippat Inussivik inoqarnerussasoq ilimanarluarpoq. Tassa nalunaaqutaq quliilua qeqqa kinguaattoortoqanngippat taanna unammineq aallartittussaavoq. Una unammineq pilersaarutaasuminngaanniit kingusinnerulaartukkut aallartinnikuummat immaqa ullumikkut unamminissat sinneruttut kinguaattoorfiunerulaarumaarput. Tassa unnuup pissanganassooq SAK-kormiit assersuinertik qanoq inisseqqassaneraat. Saassussillaqqikkamik måleriallaqqillutillu kisianni uanga isumaga malillugu assersuinertik sanngiiffigilaaramikku SAK-kormiit. Karen Skifte isertitseqqippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Norsaq HC iluatsitsinngereersoq Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Takanna Nuuk misileraarujoorpoq. Sassia Kilimi qeqqanut unamminermi saassussinermi aquttutut inissippaa. Oj. Katinka inissaqarluariarami atorluapallakkaluarpaa. Aamma Karen Maria. Pallinneqannginnami attorneqarnanili arsaq isertippaa. Ingerlatiinnavik Norsaq HC-minngaanneersut Camilla Fleischertaat misiligaluarpoq. Sassia Kilimik tigummineqarmat frikastertussanngortinneqarput. Nuummiut aamma arsartuminnik paarlaannialinnguatsiarput titarnerup killinganiittartoq. Malene Chemnitz Titussen takanna piareersartinneqarpoq. Ai. Katinka Zeeb isertitseriarnermini iluatsitsinngereersoq. Iliminik toqaangaqanngitsumik Arnannguaq Egede siumut miloriussigaluarpoq. Tassa Nuummiut målinik amerlanerusunik isaatitsissagunik qeqqatigoorniarpallaarnagu bakkit immaqa avaqqunnerusaqattaarlugit. Aap. Periarfissat amerlanerusut pisinnaavaat. Takanna Norsaq HC qeqqani assersuisui angajaalaaramik. Tamatumuuna. Ai. Qeqqatigut iluatsippaat. Titarnerup killingani Laila Skytte ikiulluarneratigut. Sasha Kilimi uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat Nuuk 30-raarpoq. Minutsit qulit siulliit tassa ingerlareerput mumereernermi. Christina Lange tigummineqaraluarluni. Tamakku uniinnassutigineq ajoramigit. Suu. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Nuuk 31-raartillugu. Christina taanna Khatianovicimik taaneqartartoq pikkoriffigisaramik, taamaasilluni akeqqani imatut qaangeriarlugu aatsaaginnartoq. Taava nukitseriarami oqimaalluni amerlanertigut iluatsittarpaa. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Ui. Suat ungerpianinngaanniit Camilla Fleischer isertitseriarnialersoq. Laila Skyttep sakkortuallaamik sakassimagaa Leif Alaufesen naliliivoq. Laila Skytte takanna qungujulaaginnarpoq. Dommeri isumaqatigerpasippallaarnagu aamma sakassinera imatut sakkortunnginnami. Oqimaassutimikkut assigiinnginnera tassana apeqqutaaneruinnarunarami. Parnannguaq Isaksen ajornartorsiutigivallaarnagu straffi annaappaa. Krydsernerminni assersuisut avissaartilluarpaat, taamaalillunilu Katinka Zeeb uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Minutsit 12 tassa ingerlareerput mumereernermi. Norsaq HC imatut arsartuminik taarseraarujussuanngilaq. Hansine Nielsen misiligaluarpoq. Unamminerni siuliini isersimavallaartanngikkaluarluni uani unamminermi isersimatinneqalaavissorpoq. Ilaasa qungujulaarlutik Laila Skytte takanna suaartarpaluppaat fintequllugu. Katinka timerluarlugu, Sashiaminngaanniit arsaq tigilernerani aallareerluartartuuguni. Inissamut ulikkaaraluarpoq takanna. Arnannguaq ilamininnga avissaaqqannaatsiarami. Norsaq HC assersuisuiniittua. Miranda Brønderup, Norsaq HC-mi målimiittuusup asserlualaavippaa. Unammineq naligiiffiunngikkaluaqisoq, unamminerup iluani nuannequtaasinnaasunngooq qujanngulaarutigisarlugit Norsaq HC-minngaanneersut aamma Nuumminngaanneersut una unammineq ingerlaterujoorpaat. Ai. Malene Chemnitz Titussen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Norsaq HC-lu strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Tamatumuuna Rose Christiansen isertitseriartorissavaat. Camilla Fleischer aatsaannguaq iluatsitsinngereersoq, atu Parnannguaq annaasseqqissanerpa. Aamma isertitsiffigineqarani. Taamatulli isertitsiffigineqannginnerit målmandissuunniit attunngikkaluaraangat tassa. Målmandimut ajugaaneruvoq ilaa. Suu. Nuummiit paarlakaarujoorput suli. Maria Louise isertinneqarsimavoq massakkut. Qularnanngitsumik Christine Lange massakkut Katinka Zeebip inissisimaffiani inissisimasuuguni, qaangeqattaarsinnaagaluarpaa assersuisuni. Maria Louise Chemnitz Egede arsaq ingerlaannaq aperanngimmagu immaqaana nipputtoorutigaalugu iliinnanngitsooramiuk, taamaalilluni minutsini marlunni anisitaasutigigaa aamma inuttaa naammagittaalliunngivippoq aajuna. Igipai tassami. Imatut minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartariaqanngikkaluarpoq. Taama qanitsigisumut ilimmagu. Ja. Siggarusukkamigooq-una. Tassa qujanartumik una unammineq naligiiffiunnginnami NÛK-mut isumaqarpallaanngilaq, kisianni naligiiffiusumik unamminermi unamminerusimasuuppat assorujussuaq akisunarinninnerusagaluarpoq taanna anisitsineq. Tassa. Taamaakkaluartoq Katinka Zeeb sisamaannaagaluarlutik Nuuk 33-rtillugu arfineq-pingajussaanik isertitsivoq. Ui. Norsaq HC-rmiit. Nuannaralugu ilaasa ersaartaatinnarpaat maani illuatungaanut arsaq anisillugu taakkua pimmassuk qujanaqutaasinnaasunngooq qulaarutigisarlugit. Tassa unammisut ingerlarujoorput. Malinnaarami aamma Norsaq HC-rmiit nuannisariartorlutik maanga peqataasut imatut finalemi annginnissartik eqqarsaatigingaarmat. Christine Lange uani unamminermi qulingiluassaa isertitsimmat Nuuk 34-rpoq, Norsaq HC arfineq-marloraaqqasoq. Nuummiit tallimaannaapput. Ai. Iluatsingajaaveqqissaarpaat. Imaluunniit Norsaq HC-rmiut iluatsingajaaveqqissaarpaat. Nuummiullu arsartuit tamarmiuleqqipput. Norsaq HC-minngaanniit Jokipa Danielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Norsaq HC arfineq-pingasoraarpoq. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq, maannakkut Maria Louise Chemnitz Egede qeqqani tunioraassiuutinneqarluni. Christine Lange. Christine Lange piumallerluni måleqattaarpoq, takanna isertitseqattaarpoq. Uani unamminermi qulissaa isertitsilluni. Arnannguaq Egede isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat taamaalilluni isertippaa Norsaq HC qulingiluaraartillugu. Oi, ai. Ai. Tunniunnersuttuarpaa aamma. Tassa suli paasinngilarput aappaagu pissartanngorniunnerit illoqarfimmi sumi ingerlanneqarumaarnersut, siorna siusissukkulli aalajangiunneqarpoq pissartanngorniunnerit ukioq manna Nuummi piumaartut aamma kattuffiup aningaasaqarniarneranut suna akikinnerunersoq ujartorneqartarami. Takussavarput aappaagu pissartanngorniunnerit illoqarfimmi sumi piumaarnersut, ukiut kingulliit Nuuk aamma Sisimiut pissartanngorniuffiukkajunnerupput. Akuttooq maannakkut akuttorpoq illoqarfinni allani pissartanngorniunnerit naggataarneqarnerisa inersimasuni pisarnerat. 2012-imi Ilulissani pissartanngorniupput, taavalu 13-imi Sisimiuninnguatsiarput, taavalu maanna ukiut kingulliit marluk pissartanngorniunnerit Nuummi pillutik. Siornatigut illoqarfiit Maniitsoq, Paamiut aamma Qaqortoq Narsarlu pissartanngorniuffiusarnikuupput. 2003-mi misilinneqarnikuuvoq illoqarfiit marluk pissartanngorniuffiutillugit, Qaqortoq Narsarlu taamanikkut unammiffigitinneqarmata. Kisianni taanna misileqqinneqassasoq ilimananngilaq. Suu. Tassa unamminerit ilimaginngisamik pisoqarfioriasaartarmata ilinngiit sorliit Qaqortumut nuussanersut ilai Narsamut nuukkallassanersut taamanikkut puullaaqissutaaleraluarmata. Suu. Alutornaraluartormi taamatut pisoqarnera. Rosa Christiansen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Norsaq HC quleraarpoq. Nuuk maannamut 35-raaqqasoq. Tassa måli 50-it qaninnerussatikkaluaratsigit. Joo. Suli ungasiartukasiugaat. Tassa Narsarlu Qaqortorlu ungasippallaannginnami imminnut umiatsiaaqqamik halv timmissaanni tikinneqarsinnaasarami. Taamaakkaluartoq aamma angallanneq akeqarami. Ui. Norsaq HC-minngaanniit Rosa Christiansen isertitseqqippoq, maannalu Norsaq HC aqqanileraarpoq. Tassa mumereernermi muminnissaq sioqqullugu isertitaminik sanilliullugit marloriaataat sinnerpaat maannakkut muminnermi tallimaraaqqagamik maanna aqqanileraarlutik. Kisianni aamma aningaasarissaarnerusuugunik illoqarfiit allat, soorlu massakkut holdi malinnaataalluartuusarput Nuummiut, Sisimiormiut Ilulissarmiullu, Norsaq eqqaassanngikkaanni Aasianni GM-erteqarnikuunnginnami. Tassa GM-erfiginerusartut ineriartorfiginerupput. Siammarteqqissagaanni ineriartorneq assigiinnerusumik illoqarfiit tamarmik tulleriiaarneqarsinnaasuugunik pitsaassagaluarpoq, kisianni aamma aningaasartut naalagaasarami allatut ajornartumik akikinneq ujartorneqartarpoq. Suu, sorlerlu angalaniarnikkut tikikkuminarnerunersoq iligiinnut sapinngisamik amerlanerpaanut. 80-ikkunni GM-eriartarneq immaqa U14 angullugu ilaanni sapaatip akunneri pingasut angullugu GM-eriartarnikuupput, kisianni aamma pissutsit allanngornikuugamik massakkut. Suu, taamanikkut Kunuunnguaq Diskolu GM-eriassutaasarallarmata. Sasha Kilimi. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq, taamaalilluni Nuuk 36-raartillugu. Ai. Marluullutik ataatsikkut arsartiugamikku taamaalillutik Nuuk arsamik tigusussanngortippaat. Nuummi arsartumik misileraangaatsiarneq uani assut malunnarpoq. Aamma isertitatigut. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taavalu pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq arfineq-qeqqa aallartittussaavoq. Angutit unamminerat QNQ Qaanaaminngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Maria Louise Chemnitz Egede. Orlunngiuleraluarluni taamaattoq arsaq apuuppaa. Norsaq HC-minngaanneersorlu Nerina Petrussen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maria Louise uani unamminermi isertitaa siulleq. Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq, arsamik arsartumik ataatsimik ikinnerulluni. Titarnerup killinganut takanna Kuluk Petersen periarfissarsioraluarpoq tigummineqarmat frikassertinneqareerlutik. Ej, straf. Hun har overtrådt. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Jukipa Danielsen tummarsimammat Nuuk frikassertinneqarpoq. Katinka tikinneqanngeriarami atorluarlugu. Isertitami qulingiluassaaq isertillugu Nuuk 38-raartippaa. Katinka uani unamminermi arsarluangaatsiarami. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaariaannaavoq. Christiane Lange imatut sipaakannertutullu sooqillugu uani unamminermi inissisimaffinnaavaniitippallaarnagu. Aap. Assigiinngitsunik misileqaramik taamaattumik uani unamminermi imatut pisarnerpatut sunniuteqartiginngilaq. Kisianni Katinkap taama periarfissinneqarnini aamma atorluarpaa. Akorluaannaramiuk taama oqaannarutta. Ai. Hansine Nielsen. Periarfissangaatsiarsuaq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Norsaq HC-p arsartui tamarmiuleqqipput, maannakkut Irene Petrussen isertinneqarpoq. Aportaasoqarsimammat Nuuk frikastertinneqarpoq. Nivi Fly isersimarpiarnikuunnginnami. Arsarusuttorujussuarpasilluni iserpoq takanna strafferumarpalukkaluarpoq kisianni sungiusaasuminik itigartitaalluni. Taamaasiukuttoorsimasinnaagaluarpummi aamma. Ilaana isertissimasinnaagaluarpaami. Saassakilimi uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsimmat Nuuk 39-raarpoq, Norsaq HC aqqanileraartoq. Qanoq? Unnuup ilaa arfineq-marlunut GSS aamma SAK arnat unammissapput. Qanoq issangatippit taanna unammineq? GSS tassani ajugaassangatinnarpoq kisianni SAK-p uani pissartanngorniunnerni aallartinnerliornini iluarserusussagamiuk aamma tassani tunniutiinnarluni sassarnavianngimmat taanna unammineq imatut arnat unammisaqattaarneranut allanut sanilliullugu nikigaffigerujussuarnavianngilaq. Aamma GSS målinik qulinik tallimanilluunniit ajugaassaaq. Aamma imaariaannaavoq mål GSS quliinnaat. Quliinnaat. Aamma imaariaannaavoq GSS arsarnerlorujussuartoq, SAK-lu arsarluangaatsiartoq. Soorlu Europami imaluunniit Danmarkikkunni takusarpagut unamminerit makku pingaarutillit, hjemmebaanerlutik unammeriarlutik, hjemmebaanertut ajugaariarlutik. Weekend tulliani unammeqqikkaangamik ajorsarnikkut hjemmebaanianni ajorsarnikkut aamma ajugaasarput. Tassa ulloq apeqqutaasarunarami aamma ilaatigut. Nivi Fly siumut Sasha Kilimimut tunniussillualaavippoq. Sasha Kilimillu uani unamminermi isertitami arfineq-pingajuat isertippaa. Tassa nunarput nuannersorsuaq anginermut angalaniarnikkut pissutsit timersornermut inerisaaniarnermut aporfiit taakku anginersarivaat, soorlu nunat allat unammillerusuttakkagut Savalimmiut allallu pussilaaginnarlutik illoqarfimmut allamut unammiartorsinnaasut, unamminernik amerlanerujussuarnik aqqusaagaqartarput. Taamaalillutillu inuiaat amerlarujussuanngikkaluarlutik timersornikkut unamminernik amerlasuunik aqqusaagaqartartut aamma pisarput, kisianni aamma pisortat timersornermut politikkii apeqqutaaqaat. Karen Skifte uani unamminermi arfinilissaa isertitsimmat Nuuk 42-raarpoq. Norsaq HC aqqanileraartoq. Tassa assersuutigiinnarlugu ila aamma uani GM-imi aaqqissuisoq GSS eqqarsaatigalugu. Akeqanngitsumik piumassutsiminnik ikiuuttoqarluartillugu aaqqissuisinnaasarput aammalumi makkua unammiat. Aamma taamatut piumassutsiminnik sulisut aallaavigalugit GM-imi peqataanissaminnik akissaqartarput. Sasha Kilimi uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk 43-raarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Immaqami aasiit uffa Japanimi sermersuaq ataallugu metroliorsinnaaruttortut. Aap, aap. Illoqarfimmi, illoqarfimmi halv time metromik. Kisianni tassa qujanartumik aasami timersornerit pitillugit Qeqertarsuup Tunuamiut taanna ukiut kingulliit atorluartalerpaat umiatsianik aasakkut silaqqissorsuutillugu isikkamik arsaannermi imminnut unammisaqattaattarput Qeqertarsuup Tunuamiut sungiusaatigalugu. Aamma assammik arsarnermi ukiaq Norsaq HC Ilulissanut tikeraarpoq. Sungiusaammik unammiartorlutik aamma ukiut siuliini Nagdlunguaq Aasiannut tikeraartarnikuuvoq sungiusaammik unammiartorluni, taamatut illoqarfiit qanitariit GM-iunngikkaluartumik taamatut qanimut suleqatigiinnerat aamma timersornermut ineriartortitsinermut sunniuteqarsinnaasorujussuuvoq, piumassuseq taanna apeqqutaangaatsiaannarluni, soorunami aamma taakkua talentinnguit. Aappi. Soorlu aamma. Tassalu unammineq naammassivoq. Nuuk 45-aarluni anguaavoq, Norsaq HC aqqaneq-marloraartoq. Taavalu takoriartigu kina uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq. Unammisut imminnut qujaffigereermata angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ikiortaa Inti Olsen takanna nikorfavoq, pokaliaqqamik tunniussissalluni uani unamminermi arsarluarnerpaamut aamma Katinka Zeebimut. Aarimmi. Tipsertarpit? Noah. Tassa piukkussatit toqqagaaqattaarput. Takanna ilaasa aamma nuannaarutigisorujussuuaat. Tassalu una unammineq naammassimmat unammisut tullii aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangikkumaarparput. Maani Inussivimminngaanniit qujagallarpugut.